Selamat bertugas. Ate. Yo. Apa sih? Gracia. Gracia. Ai panortor di dia, juara tortor sian dia do, abang muda. Sian Tadangaro. Ale kurang pangeran lain. Ya, selamat bertugas. Mauliate. Juara tortor sian Saripada. Marga Sipayung. Selamat bertugas da. Selamat bertugas. Selamat bertugas da, Mas Dada. Abang ketua. Sudah beriba. Iya, sudah beriba aja. Ya, mauliate. Ya. Ya. Amanta Pareses. Spesialis. Na marpangkat jala pengusaha do, na maduma do ngoluna i. Sai taingot ma sudena, poda sagu-sagu marlahan. Ihot-ihot ni holongta, hita pinomparna i. Sai rap tarsada roha. Jadi pasahaton tengke. Iya. Iya, Amang Muda, selamat bertugas. Ya, ya. Pasu-pasu Tuhan i. Horas, sai horas tutu. Apa nih, Plesia? Apa takut tuh? Amang Muda Pugia. Selamat tu amanta. Makasih ya. Makasih ya. Ya, selamat berdua. Iya. Mantap. Amang Muda Mantap.